Nitwe abo program eje asisimuka kandi waheza kutwegitaho program eje niyo turumu kurgasha imwe mpaka shayishatu kandi umuhereza nibanyita cyo butunji charity kandi ngo twatwaragine twino mujeni wito mu studios okuruga umudeba Songora community orunurumwa rurimi oruturu kugamba omwihanga ryite rya Uganda kandi abine causes nyinji okugira ngo abanyaganda bashyikire abarukwishyirize bishemeyire kana no kutwara Uganda omumeisho so mukasheshaka muja kutwitiriza tubacire turebe bigambo byabo turebe ebigendererwa nibiha ebyabaretaha kandi nanaho byine kwambe tugaruza bwe nebetenga ngo twatanize nk'abanya Uganda ninga it is only for purposes of Basongora so munyikirize omujeni witu mwacire atwe yanjure then nabwanye masitandikiraho turebe enshonga ezabanywani beitu Abasongora sebonyikirize nkwacire webale oloho ndo orokurungi ndiyo kurungi nabakutorora muriyo now that is a Songora Songora it's like it's some kind of Rutoro hati Rutoro Orunyoro Songora n'Orutuku yes ni indimi kwenda kusana konka nzitana abakuzumanya nabazitanisa barana ni indimi kwenda kusana konka nzitana kandi zitanda cyumuhati nko ochokobanza hatungo mutoro halo ko sitting down hatubomba kwikara kandi tunukustama atkani kamwashitama ngito nokustama izo nababona yes ati nobetana ninko umuntu kuba narga nka Buganda nari mbindi bicweka kuba huro mu kiga nyankore runyankore rukiga naso butatanisa I get but for you mu kiga ko bagamba numanya ngogu no mu kiga no munyankore ko bagamba no mango no munyankore actually no muri nkore honka umuntu w'abanyaruguru rubirizi nawo runyankore runeko kurukutana mu kake nangwa no munyankore wa Bushenye no wanyabusozi nandege waberega nange wabugamba kutana mu kake abona abanyankore niyo nikoreka nakutengaje just ka difference akalum so ninyo John turi nawe ando witu no Songora nendaga mugombora ya hima mu Songora North kandi ekiro cyunu ecyata hanu nukusharinga bike ahihanga litiri ya Songora wumva ne ekikuru muri byona twine omukoro cya katani kwize biri kumuna mukaga aha 4 points by Sheraton Kampala ubwo kurundanira abana beitu abakora kurungi bakozere kurungi shinya mukaga points nungi kunka kandi mbiesente amakaga bakorga mutugara kurungi kugira ngo bataferwa fundamental rate education kabo kugira ngo tubakwesobora kandi abantu tulo kugira ngo wakusobora wena banywani beitu kurugo Bunyoro Kampala Toro na hanu umulinkore weino kintu cyo muganda gona kutwataraho korora ngo abana abo ebiro byabo byomiso tibyakingirwa emigisa yabo tiyafwa abo kugira ngo abazire babo tubakusobora so nicyo cyande tangiro cyo twakwakira mwe baremo okay onjirize ngarize ho kacinyuma wagira ngo owanye Busongora kandi burawagamba muhima hime yikumanya neje yawanoza kasese eri kasese man ego ni yejo okay that's Busongora so hima is Basongora no Busongora County North Busongora County yes kandi nemwe abicweka ebikukora amagombora gamo gakora Busongora netandikira iyo Busongora ya kara ekaye crossinga na border ya Congo kandi no manyo mwaka gwa 1880 umugabe wanyu wankore hanu na abandi bantu bakarga hanu baje witu Busongora umuru makara the present day Virunga National Park Virunga ino also bajayo behayo mukazi unga behayi nente nungize nyamego kashaba yo mukago tumuraswiro fisha mukachiriza mukahimba ai ngaba kava umukazi ugiyiza kiboga yabazarantari the 5th hato umukazi mukamwigo mu Busongora konka hati eyeri omudiarasi Congo so hati yakasagara kuri habireho okuswatwana mu Afrika ikipeke cyo cyasigara kuri so turabakwe banyu
turi bashanzire banyu bakwe beitu muri basanzire beitu nezindi ente nungi zo kurura umuringo romwe izindi zarwo weitu izindi ni insongora kunka kabanyankore so ebitweke bingi ebyabe biri busongora ebimwe haloho nkakwinereza Best National Park nkokwe kandi egitahera kimwe kunu paka crossing ejana mu district ngarubirizi yes busongora haloho twabentu weta bwengo the current day bukonzo western bwera ezi side za chance zona ejone kali busongora but itwe kala tukatul nomadic specialists yes kana mu rugombe twe kana mu zombindi kuronda ho muratenteza kuzirabe hoje kuba hagirente yafuera hanu na lente zafueraho nyingi na rwazaze cyawo cyenyana zafwa furuka hujya handi aho muhazira muronda hasi tuhazira so tuhazira hatwaru abandi nicyo bagwinire ubutwarigere rukumu rwenda 5 bakwata itaka ryitwa grazing land before independence yaba kwinereza Best National Park nkukweri bajikora park without compensation without anything so naganda mataka agatwarigiremu gakita gaba occupied with other people and we are free we live with them konka ekali general kali busongora. Are you comfortable where you are? Ahumbre no muhorraje bwenu ninga mchide mwaka ke murugunyo kache kabanya Uganda. Ombebuli harimo bitabu bingi. So halumu ekigumano ekyokutonja kandi halumu ekyokusukurwa. Of course twine historical imbalances nyingi ezindi ziri post colonial ezindi post independence. Konka tukumanye ibintu byokwesaringa ndikuma tweterere mpora mu government ekikorga ikirgayo konka but you are okay looking good no it is not causing any harm you no gamba ari nyongo umuntu but we have so many issues okay katugarche aha basongora education fund watushobora no kureba abo abatine kandi abine kushoma kandi ubundi bari kurugomaka gatari kwebasa kureka tanye nango tugambire echabaretire mwahika kuteka mutyo nikiye kirendere ta drive eki webale muno ati ihanga ibusongora nk'abantu tuli bantu bache we are minority generally so imwe mukhereka yobuche tuli ombanta bakhereka yobuche mu Uganda yimwe mwenka talivi twenka kuba halo nabanda batukumanya tuli bantu batasokulenga 15. Sure. So in Kumitano, some areas here in Gomboremu. Yes. Yeah, actually, in a hand in parish, if you go to Muizi, near parish. Okay. So tulubanta watakulenga in Kumitano, tulubalisa 20, kandi emyanya yitu inagambara mataka gamwe gakatwarwa, agandi gaba government prison farms, buku, agandi gajya malindero ginyameshwa, no malindero nangwa gempunje ngibuga settlement farm now hati abo kugira ngo tulubantu bake abamwe especially the elites abakoziraho bakatuciraho kandi bakaba exposed bakatekereza ngo tutekwa kutura hamwe kandi tukaronera hamwe success y'omuntu omwe neso butayamba the general community kuba itwena tugendera hamwe it becomes better so bagira ngo ahabwaki twina abana nabasoma bakora senior 6 bamara kunka buguma umuntu ine senior 6 yonka ekyamano muno nasobora kwenda kutaha mahena ari police kunka bine age limit so kuba mali emyaka 3 yena tadwiningire ntumanyisa ngo hati yaje mukindi kintu embera yabende okuswera kunka bisho bahata nawe otene cyo gukora to kumubona so no kutunga amaka kimbera kizo so tugira ngo abana aba kuba baba buri mwaka nibiyongeraho bamara senior 6 bagikora batatamu bamara senior 6 umiso kandi tujya kugira a community, a disastrous community. Abantu bagira ngo abwaki twakuyikora mu murumo tukasera n'abanywana beitu bakwe beitu baramu beitu n'abandi bakora nabo owe no muganda gubona kagatuyambisa tukatandika ehurwe so niho twatandikire kandi of course alona kachiko ka abantu bakuru muno kurugo mu Busongora konka bakora imirimo yabo mbitweka bitalo bimwe na bimwe alo umchara kandi chief magistrate wa Tororo nuwe chairperson weitu lordship Dorin Keitesi Katemba
halo Professor Rutakumwa Rwamahe, halo Kanodan Kazin, Director wa Air Force Intelligence, na abandi na Dorine Kabatesi, Simbwa David Murindwa, Job Kahigwa, Director wa Chitkanije aba ndiye nobake so Job Kahigwa na abandi kugira ngo nangwa abana banu bana baitu abana banu nubo nyenke yabusongora abatari hangari turun so kumanya ya agenda reta so tugira ngo twete abantu bona abatwaho banywane baitu abatukora nabo tugire ensaho itwataho kandi ensaho ejo emekiye shongu yaja hamwana wakozere kurungi siniya mukaga ko ngatakwisobora ekirungi cyitu ngo kunagambira ngo tule bake banyangana so talo bikujya kubuza ni manya ngo ndabanu wananka kuruganya katonzi za the border with the DRC okukira cy'umukunu ibuga aha border ya Bunyangabo ntumanyangana nganda zitu noma witu ntwetonde nganda munana nganda ninyo ku nganda clans atanganye ndi umusingo hatinyo mu bito ndumu baba moli ndumujikuru w'abanyampaka so ngine munana zonka no ito ntwetonda munana we have around over 30 clans kunko ntwetonda munana so ntumanyangana kugira ngo abana banu kuba turundana sente zikaheka ntso kumanyira abana aba batakwisobora muno kandi bakozere kurungi tukabakwatiraho bagumuzamuna n'emisomo yabo hatinye nango tumanyise neriyari ni nkahi nishaha zingahi abumurkweta nabahi yobare muno abatweta ntweta abanya-Uganda bona abo mutoma murungi nanye cyari tomwe neiwe urumu na team yona ya Vision Group na abantu bibona abari Bunyoro abari Toro abari hano muri Nkole abari mu Gureta Rwenzori Kasese Bundu Bujyo n'abanyana bitu kurugantoroko ntweta abantu bona abari Kampala kandi tubeta aha 4 points by Sheraton Kampala kandi ndujya kuba twineho mukorogu ebero 16 byukwezi kuno next Friday yes arrivals in sahi 10 zurwe bajyo zurumur dana alum dana very sumptuous dana mwanyogu 3 course meal yes tujizire ngu event ejo ebe interactive yes abantu bahe speeches konka beho na entertainment zibe cultural in nature yes no mawe twine byevugo twine buhumo twine bijengo twine nenanga nanga bakikuru kutere nanga yes batwe nanga zitarizimo na zimwe depending on so many things so tujya kuba tuna 4 points tujya kuba tuna 4 points by Sheraton muri Kampala kanosha byazamo kwikomereta ikanosha byazamo elite niwo muntu wabutosha wila access real ninga umuntu wabukiro noiza no bukwenda noiduzu oyikindikire okwekindikira no kumanyire okuzwara kumusongora kara akaye kindishira ayezirika mwene ko bali musaiza okay antamwa kabara hano hansi atamwa kanda hano manija atyo n'umunyaki ni twakira twine entrance fee o nebyo munda twaheza kwikomunda abantu bitu nsaba ngo wena wakusobora ahari wakujya kwiza na watakujya kwiza obiyambe ntubwenda sente ntuzenda konka specifically aba kujya kwa attendinga wakwiza omwe hari omwe emitwali 15 noiza tugarukiremo wakwiza omwe emitwali 15 yes haloho entebe yawe ahora stama haloho cyokunywa haloho cyokurya nebindi biragendo miso yes then tables twine tables za categories ina twine ya million emwe Kuna still table abantu batano yes twine tables za milioni 2 twine tables za milioni 3 kandi twine na tables za milioni 5 so za milioni 5 zichiroho of course halo hababyukwingireho kandi tubasima abatubukingireho tables ezo Honorable Frank Tumwebaze Minister of Agriculture Director Rohi Job Kahigwa n'abandi ababukingire za milioni 3 Nelson Mugenyi n'abandi there are so many people so butajya mu mabara but it is very important so our table now noiza sasora milioni emwe muri bantu batanu munywa mulya
muhurane kugenda meiso feelinga na entertainment yarabero Omwami John okurga omu basongora bamwe aha communities estwina aho mihangatiriga Uganda orurwa kaseso koko kwembwene so bariyo bari aha basongora education fund okundana esente eza kubasa kwera abana babo obundi abakubasa kwikaje konka batebase kweyongerayo mbwene turi kugenderera kuhendera Omwami John nkabe nishaba ngo tugambire now if I want to buy like a table ningo nanyenda contributing ninchitwazanta nindabirahi nindeboha nimpa nintunga message yo kworeka nkwere sente zanje za hikomi mukono eshemire in case nachikora online webale muno hati twine account mu housing finance bank kandi jo ni bicara kitakwenda amateka ningira ngo mbasomera account number account name Songora Education Fund Investment Club kandi account number ni 11 0 emirunde 3 14 22 konka abantu beitu bengi no bachara kora fuchurwa mobile money so mobile money no so kusindika directly treasurer weight twine treasurer weight kandi ogu no Madam Nora Mbabazi no so kumusindikira sente zino anotu musanzu 2 85 ana na mwenda nali ana na isakana ileta mabarago na yaba bakwenda kosa momope noja hama nali wano yenda kosa my MTN app no tamu merchant code nsanzu ni 358 kandi ineleta Nora Mbabazi nali no so kushikira organizing committee anotu musanzu 2 nkaga na mukaga nkaga na 3 nsanzu notu musanzu 2 nkaga na mukaga nkaga na 3 nsanzu ogundori nkabatesi nali na abalu munu especially muri region enu muso kutera nowe kali mukagamba John tuli nawe anotu musanzu 2 0 ina 5 0 musanzu 2 so yabona nishaba ngo jigarike mwakuyo na face wajerebe yanje ni 0 musanzu 2 0 ina 5 0 musanzu 2 nontera kandi ninkora gira ninkwa na information chaho kandi ntujya kuba turi ha 4 points basharaton mu Kampala kiro cya 5 Basongora community abandi tujya kugenda a bit area njya kugenda Karaho kuba turi mu organizing committee but abandi nywena saa mwendi 10 mbeni mwiza such that umukoro kugenda miso kandi no watakwindira Omwami John nani mbahiga ngo no watakwiza yongera kubeta rero twendere no watakwiza akasente sindika ko kusobora kona mbare 5 mitware 2 emitware 15 je nabo abakujya kwiza habo kuba halo bingi mune barabaho konka abali singiro ko abali banda banywana beitu kurugara baya hano basongora bakura bezera hano bamuze ikosi yampazi bamugisaka pere bamuze isaiba hari mu Karengo abo no sobora no kutayi sente zone zo ine no buzakaba 15 otizire no problem hasi mweze na kugambara mugashi bana afitahiro bwabe bwanyu mukabita family planning why still 15 since that time wrong ejo it is a very huge topic kunga na ne dinezo skiza za tukora kubi badere mukshero mukazomwe ego abande twenda kuswera banda sana bakushakaze okay babare mnonga yo wagumanitwe kandi njange bigambo bya mutabano wanyu mukoro wanyu brother wanyu John Turnawe mwalitskwataje kandi zineshonga z'abasongora okuronda kasente basongora education fund eza kubasa kwera abana bitu abana babo okurwa mu kitendesa kuzo mu kindi babana bakoraje obaturikiriza kandi mutwikirize tukomaha twakire muzeye ibise ayi linda hukaje sakwantu garuka batakarga program ya sisemuka